Ja oleme tagasi Škoda laagri Eesti meistrivõistlustel eralistardis 2020 aasta meil siin käes on. Mina olen endiselt Kristo Enn Vaga ja nüüd oleme jõudnud tänase päeva kõige oodatuma stardini ehk siis mees U23 ja mees eliit, kellele jääb ette 33 kilomeetrit ja 400 meetrit enne kui stardist finišisse jõutakse. Ja esimesena rajale pääsebki kohe Eesti viimaste aastate üks kõige rohkem rõõmu valmistanud noorrattur Rait Härm, eelmise aasta Euroopa meistrivõistluste pronks, siis mees U23 vanuseklassis meeletult hea finišikiirenduse ta eelmine aasta seal tegi ja selle pronksi koju tõi. Täna sõitmas siis Cycling Tartu värvides treener Rene Mandri kohe seal vasakul on pildistamas, kaasa elamas, toetamas noort Rait Härmi. Kiire jutuajamine mul Rene Mandriga oli ning ütleski, et ega poisid ise ka ei tea, kes täna parim on neist. Sest kui nii-öelda stardiprotokolli vaadata, siis kindlasti mees U23 arvestuses kõik need peamised favoriidid on, et on praegused Cycling Tartu ratturid, aga juba Rait Härm on rajale saadetud, temale ette siis 33,4 kilomeetrit jääb. Vaatame, kas mees, kes väga hästi sprintida suudab ka täna väga hästi tempot sõita. Rait Härm tõesti alles hiljuti korralikult hakanud sõitma maanteesõitu ja selles meeletult kiiresti väga heaks saanud. Aga järgmisena Erki Laanemäe pelotoni värvides on siin stardijoonele tulnud ja oma lähet ootamas. Aga jah, siis täna on ka stardiprotokolli järgi 2 profiratturit. Täitsa kõige kõrgemasse tippu kuuluvad profiratturit siis Norman Vahtre ja Mihkel Räim stardis, kuigi kuuldusel on ja mina ei ole ka näinud, et kas Mihkel Räim võib-olla täna siiski stardi ei jõudnud eralistardi ratas Eestisse õigel ajal kohale. Aga vaatame, kas ta tuleb või mitte. Igastahes Erki Laanemäe MU23 rattur pelotoni värvides on juba rajale saadetud. Järgmisena ootab oma võimalust Anton Litvintsev, noormees, kes siis muidu Seefse rattaklubi ja Kalevi Algatakooli eest sõitnud, aga nüüd Eesti profiklubi siis Tartu Cycling Tartu 2024 värve esindamas on. Ja Anton Litvintsev samamoodi noorena väga head sõitu ja aegu näidanud just eralistardisõitudes. Kindlalt täna üks favorite MU23 arvestuses kui ka üldkokkuvõttes. Ja täna võib tõesti juhtuda selline olukord, et meeste eliidi võistluse võidabki mees U23 rattur, sest ei ole meil neid kõige kõvemaid Rein Taanemet ja Tanel Kangertit täna stardis, kes viimased aastad on nii-öelda üksteise vahel jaganud neid särke. Pole ka Kerti Jõeäärt stardis, kes samamoodi 3-kordne Eesti meister reaalistardis on ja äsja Balti keti veloturi võitnud. Aga täna võib tõesti olla nii-öelda noorte pidu siin eralistardis. Järgmisena Rando Marten Evendi Seefse spordiklubi rattur ka kohe oma võimaluse saab, et rajale minna. Ja täna siis jah, 33,4 kilomeetrit neile ratturitele distantsiks on. Ma arvan, et see ei ole üldsegi mitte liiga pikk. Mina isegi ütleks, et tiitlivõistluste distantsid võiksid natukene pikemad olla. Viimastel aastatel on nad toodud sinna 40 kilomeetri alla, kui ikkagi vahest on ikkagi 40-50 kilomeetrit see pikkus olnud, et üldse eralistardi sõitude distantsid on lühemaks läinud nii tiitlivõistlustel kui ka siis suurtuuridel. Ja järgmisena ootab oma võimalust Henri Treimut, tubli Viljandi poiss, kes varsti rajale saab, samamoodi
nagu kõik teised, siis Cycling Tartu poisid on väga head eralistardi sõitjad, nad näitasid seda väga hästi Balti Keti velotuuril. Seal ei olnud küll eralistarti, aga poisid tegid nii esimesel etapil kui ka mõnel teisel etapil korraliku meeskonnasõitu, kui tekkis olukord, et peab jooksikute grupi tagasi tooma. Poisid näitasid, et ei ole nemad mingist suhkruvahust tehtud ja panid oma masinavärgi tööle ning need siis jooksikute grupid, mis neile ei sobinud, kiiresti ka tagasi tõid. Ja see oli kindlasti väga hea selline võimalus tänaseks harjutada. Aga Henri Treimut on samamoodi rajale lastud. Ja järgmisena on pelotoni värvides Markus Leit oma võimalust ootamas ja varsti ta selle võimalusega saab, et näidata, kui hea tema nüüd nende teiste Tartu poistega võrreldes on. Tema ei konkureerivas pelotoni klubis sõitev. Peloton ei ole küll profiklubi, nagu on Cycling Tartu 2024, aga siiski Balti tuuril näitasid pelotoni mehed, et nad võivad küll profidega võidu sõita. Alo Jaakin võitis lausa esimese etapi, kokkuvõttes teine koht pelotoni tiimile, ehk siis pelotoni mehed oskavad rattaga kiiresti sõita küll. Ja ka tema rajal on järgmisena Artjom Mirzojev. Artjom on tõesti mees, kes sõidab väga-väga hästi eralistarti. Ta näitas seda väga hästi siin aasta alguses toimunud Filter temposarja, kus tema võitis lausa 3 etappi. Ja ka 3 etapil ta kohal käis ja kõik need ka ta ära võitis, kus ta kohal käis. Ehk siis Artjom Mirzojev on kindlasti täna üks peafavoriite mitte ainult MU23 arvestuse võidule, kuid ka tervele meeste eliidi võidule. Ja temal, kui seal vasakul ekraanist eelmisest pildist nägite, siis koondise peatreener Jaan Kirsipuu, Eesti kõige teenekam rattasportlane, temal tagaautos sõidab, sest ju Artjom Mirzojev ka CFC rattaklubist välja kasvanud on ja kindlasti suur au Artjomil on, et selline suur rattastaar teda juhendamas on, aga ka tema on rajale saadetud. Järgmisena ootab oma võimalust Ats Uulimaa, Viko, Vändra spordiklubi rattur. See on siis tõesti rattaklubi, kus on välja kasvanud Eesti viimase aja 2 kõige tugevamat rattaprofi Tanel Kangert ja Rein Taaramäe, mehed, kes mõlemad valmistuvad hetkel siis Prantsusmaal toimuvaks suurtuuriks Tour de France'iks, üks siis EF Education First tiimi eest ja teine siis Rein Taaramäe Prantsusmaa profitiimi tiim Total Energy eest. Aga siin näeme Ats Uulimaa, noor Viko jalgrattaklubi kasvandik, kelle kindlasti suurteks siis eeskujudeks nii Tanel Kangert kui ka Rein Taaramäe on. Ja vaatame, kas tänase sõiduga ta saab näidata, et Vändrast tuleb neid siis rattureid nagu tõesti saelaudu ja näitab, et ka tema suudab eralistarti kiiresti sõita. Järgmisena ootame siis stardile Harri Sokk. Harri Sokk, mees, kes siis tõesti Filter temposarja 2020 aasta hooaja võitis. See oli siis aasta alguses toimuv temposõidusari, kus Harri Sokk näitas väga head ja väga siis sellist ühtlaselt kiiret sõitu siis 5 erineval etapil. Esimese etapiga võitis ja üldkokkuvõtte võidu tema tasku pani. Ja Harri Sokk tõesti täna ka siin Eesti meistrivõistluste temposõidu stardis on, tahab näha, kuidas tema profide vastu suudab sõita. Kui võib-olla seal temposarjal kõiki proffe kogu aeg kohal ei olnud, siis täna on neid natukene rohkem siin ning natukene rohkem ka on valmistatud selleks tänaseks päevaks. Aga näha, silmadest oli küll kindel pilk selles mõttes, et Harri Sokk oli valmistunud tänaseks võistluseks ja läheb täie kindlusega rajale ja endast kõik andma. Aga järgmisena peaks olema Mihkel Reim, kes siis kahjuks tõesti starti ei tulnud. Starti ei tulnud ta selle tõttu,
et kahjuks Ratas ei jõudnud kohale, ehk siis eralistardi Ratas ei jõudnud tiim, saatis talle küll eralistardi ratta, aga see ei jõudnud õigeks hetkeks Eestimaale. Ehk siis Mihkel Räim kahjuks täna stardis ei ole, aga Mihkel on stardis neljapäeval, kui toimub ühistardiga grupisõit ja seal tema seda hinnalist trikoloori särki läheb püüdma, mida ta ühe aasta on juba ka kandnud. Aga Mihkel Räim siis Rumeenia tuuril siin suve alguses, kui uuesti võistluse hakkasid pihta, kahjuks väga õnnetult kukkus, tegi randmele viga ja nüüd on pidanud väikse võistluspausi tegema, aga juba esimese võistluse tegi ta pühapäeval Tallinna rahvasõidul, kus Gert Kivistiku järel ta teine oli. Ehk näitab, et küll Mihkel sõitis seal veel väikse sellise nii-öelda käetoega, aga vigastusest on üldjoontes üle saadud ning ootab võimalust peale siis neljapäevaste Eesti meistrivõistluste grupisõidusõitu minna tagasi profikarusselli, profivõistlustele ja seal näidata endast kõige paremast küljest ning kui üldse Mihklist rääkida, siis võib-olla temposõit ei ole tema kõige lemmikum ala, see ala, kus tema neid kõige magusamaid kohti nopib. Ta neid kõige magusamaid kohti nopib rohkem lauskmasõitudelt, rohkem sellistelt klassikutelt, kus on võib-olla ka natukene munakivi ja kus lõpus saab Mihkel näidata oma kiirete finiši kiirendust. Aga kui Mihkel Räim tõesti ei stardi, siis järgmisena on Märt Martin. Märts on stardis mees, kes 29. aastal EM-il siis natuke teises distsipliinis, aga traielis, selline rattadistsipliin nagu traielis oli Euroopa meistrivõistlustel 14. Väga kõva sõit Märdilt tollel ajal ja üldse traieli mõistes on Märt Eesti täielik tipp aastaid olnud ja see traiel ongi selline väga erinev temposõidule, kus sa pead rattaga näitama mitte kõige kiiremat aega, vaid sa pead kõige osavamat aega näitama, sa pead kivilt kivile otse hüppama ja otseses mõttes rattaga sealt hüppama. Ehk siis Märdil on kindlasti väga hea rattarunnetus olemas, nüüd ta on ka viimased aastad oma selliste võimekuste ning võhma korralikult treeninud ja proovib sellega nüüd siin Eesti paremikule mõõtu võtta Eesti meistrivõistlustelt temposõidus, et siin ju tegelikult samamoodi Filter temposarjas on ta väga häid kiiruseid näidanud aasta alguses ja kindlasti Märt ka täna proovib näidata, et ega see traielimehed niisama mehed ei ole, vaid nemad suudavad ka päriselt rattaga kiiresti sõita. Tänaseks võistluseks on Märt korralikult valmistunud ning paneb oma suure võimsuse täna maksma. Tundub, et loeb veel sekundeid enne starti. Küll ka kohtunik aitab tal neid sekundeid lugeda. Sinu ülesanne nüüd, Märt, on järgmised 33,4 kilomeetrit nii kiiresti sõita, kui sa suudad. Ja täna siis tema esindab Hawaii Expressi kollast värvi. Ja Märt on rajale saadetud. Järgmisena ootame Vidrik Vaiksaari. Ja siin, kui eelnevates startides oli kahe võistleja vahel oli siis 1 minut, siis siin võistlejate vahel on 2 minutit, kui nemad lastakse rajale. See on siis selle tõttu, et 2 minutit, et muidu võib tekkida olukord, kus mitu ratturid saavad korraga üksteise kätte ja siis ikkagi eralistardist saab korra selline grupisõit ja seda keegi ei taha. Aga jah, Vidrik Vaiksaar on järgmisena meil starti ootamas. Ja valmistumas tema taga Gleb Karpenko, väga kõva eralistardi sõitja Tartu 2024 profitiimi värvides. Mees, kes veel juuniori eas suutis võita siis Tartu rattaralli Eesti kõige tähtsama rattavõistluse, kui nii võib öelda. Kahjuks küll see aasta samase Tartu rattaralli päris võistlusena jäi ära, toimus virtuaalvõistlusena, saadi üksteisega mõõtu võtta, aga mitte päris nii, nagu on harjutud. Loodetavalt järgmine aasta saab päriselt jälle Tartu minna ja selliste
pidu korraldada ja kõik suured rattasõbrad sellest osa võtta, aga siin jah, Tri Passioni siis tiimi eest sõitev Vidrik Vaiksaar oma starti ootamas. Ja nagu enne ka rääkisin, siis triatleedid on teada-tuntud väga head eralistardi sõitjad, sest igal triatloni võistlusel üks eraldistart sees on peale ujumist, enne jooksu. Et kui tahad korralikult triatloni sõita, siis sa pead olema ka väga hea eralistardi sõitja. Vaatame, kui hea Vidrik Vaiksaar täna selles eralistardi sõidus on. Ja Vidrik Vaiksaar on teele saadetud, valmistub Gleb Karpenko. Gleb Karpenko, noor mees, kes sõidab siis Eesti ainukeses profitiimis Tartu Cycling 2024 tiimi värvides. Ja Gleb Karpenko on üks siis sellest nii-öelda tugevast Cycling Tartu tuumikust, kelle kohta siis ka tiimi spordidirektor Rene Mandri ütles, et ei tea, kes neist kõvem on. Ja ega poisid ka vist ei tea. Vähemalt veel mitte. Aga on üks väga lihtne asi, kuidas teada saada, on, et kõik poisid täna stardijoonele panna, anda rada kätte, kuhugi finiši on ja siis vaadata, kes kiiremini tagasi tuleb. Glebil kohe varsti see võimalus on ning siis saame teada, kes nendest Cycling Tartu poistest täna kõige kõvem on ja kas nad on nii kõvad, et mitte keegi teine ei suudagi neile vastu panna. No kindlasti Cycling Tartu mehed lähevad alati täispanga peale, nemad tahaks kolmikvõitu, nelikvõitu, viikvõitu, kõik, mis neile võimalused on. Vaatame, kuidas nad sellega täna hakkama saavad. Konkurendid on tihedad, kindel favoriit peaks täna olema Norman Vahtra, kahekordne pronks sellel distsipliinil siis meesiliidi arvestuses ning ka tänane viimane startija Oskar Nisu. CFC rattaklubist välja kasvanud Oskar Nisu eelmise aasta siis samamoodi pronks, ei ole täna ühtegi valitsevat temposõidu Eesti meistrit stardis, ehk siis see tähendab, et ükskõik kes täna võidab, see mees saab endale esmakordselt Eesti meistri tiitli siis temposõidus ja Eesti meistri särki järgmisel aastaaega kanda esmakordselt temposõidus. Aga Gleb Karpenko on rajale saadetud ja valmistumas on Margus Mikk. Ja Margus juba valmistumas on, kuigi tal 2 minutit veel, natukene alla 2 minuti aega on, enne kui tema rajale saadetakse. Ja varsti peaks olema ka tegelikult, kui Margus Mikk rajale saab, järjekord selline, et esimesed ehk siis Rait Ärm peaks juba mingi lähima 5 minuti jooksul hakkama jõudma siis pöördepunkti. Pöördepunkt siis ei sõideta ringi täna, vaid sõidetakse ühele poole siis ja siis tehakse pööre ära ja siis tullakse tagasi ja kokku saadakse 33,4 kilomeetrit, aga Margus Mikk omale klipid kingi paneb, valmis on, viimased kerged hingetõmbed sisse tõmbab, vaatab pilgu ette, mis rada ees ootab ning siis proovib selle raja võimalikult kiiresti läbida. Margus Mikk siis esindamas tiim Ampsu. Noh, ma usun, et peale seda 33,4 kilomeetrit täiega pingutust väike Amps tuleb kasuks küll, et ma usun, et siis tiimikaaslased talle sellise väikse Ampsu sinna finišisse on pannud, aga noh, enne seda peab Margus näitama, et ta seda Ampsu ka väärib. Ja veel Margusel vaatasin on ilusti profiklubi Team Sky värvides ratas ning kindlad, et kahjuks seda tiimi küll otseselt enam ei ole. Nimetati ümber, sponsor muutus, nüüd on tiim Ineos. Briti tiim ta endiselt on ja Tour de France'i võidule nad sõidavad see aasta, kuigi natukene neil see ettevalmistus ei ole nii hästi läinud kui eelnevatel aastatel, aga vaatab,
mis seal Tour de France'il saab. Aga järgmisena on stardijoonele tulemas Kail Piho. Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi värvides Kail Piho siin täna joone peal on ja parimate Eesti ratturitega mõõtu on võtmas. Ja kui neid lippe seal paremal vaadata, siis jällegi tundub, et tuul on natukene tõusnud, kui ka tuul on seda siis suunda muutnud. Nüüd on rohkem selline, et alguses on rohkem allatuult ja lõppu tullakse vastutuult. See kindlasti teeb nii-öelda sellise planeerimise raja peal palju raskemaks, aga tõesti siis Kail Piho järgmisena enda võimaluse saab rajale minna ja Kail Piho ju väga teada-tuntud siis üldse talispordi alaga tegeleja on, aga täna on leidnud siin endale ratta üles ja vaatab ka, kui kiiresti selle rattaga jõuab seda 33,4 kilomeetrit sõita. Nii ja tagapool juba siis Markus Pajur valmistumas. Ja siin Kail Piho, Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi dress on seljas, Rudi projekti kiiver king ja siis prillid on ees. No, silm ka ei pilgu. Mees teab, mis on pinge ja mees on valmis võistlema. Ja järgmisena joonele siis tulemas on Markus Pajur, mees, kes alles siin hooaja alguses hooaja tegelikult keskel, aga võistluse mõttes alguses Elva rattarallil näitas siis kõige kiiremat jalga, võitis ka finiši kiirenduses Eesti profiratturit Martin Laasi, jättes tema teiseks, et Markus Pajur on väga-väga andekas noor sportlane ning kindlasti tahab näidata ennast kõige paremas valguses siin ning näidata, et ei ole mitte ainult kiire sprindijalaga, vaid ka väga kiire siis temposõidujalaga on Markus Pajur. Ja Markus Pajur tegi ka väga head sõitu Balti Keti velotuuri, kus aitas tiimikaaslase Rait Härmi siis teise etapi võiduni, kui ka üldiselt vormistasid Rait Härmile tiimi kokkuvõttes või siis üldkokkuvõttes 3. koha. Markusel oli seal väga palju teha ja kui just mehest rääkides, siis Rait Härm on ka nüüd pilti sattumas ja siin pöördepunkti on jõudmas. Vaatamegi, mis ajaga Rait siit läbi tuleb. Näha on, et midagi pole juhuse oleks jäetud. Juba on kõik, vähemalt pool on rajale jäetud näo ilmete järgi ja Rait Härm on juba tagasi liikumas finiši poole, kui Markus Pajur on valmistumas selleks, et starti minna. Ja Rait Härm on esimesest siis kui ka ainukesest pöördepunktist läbinud 21 minuti ja 26 sekundiga. Nagu eelnevatel kordadel praegu tundub väga hea aeg, aga vaatame siis, kui annab kellegiga võrrelda. Ja see on mees nüüd, kellega peab hakkama võrdlema. See on Eesti profirattur Norman Vahtra. Norman Vahtra, kes sõidab siis Iisrael Startup Nationi profiklubis kõige kõrgemas rattaspordi tipus. Norman Vahtra eelmine aasta kuulus Cycling Tartu tiimi, sellega koos võitsid põhimõtteliselt kõik võistlused ära, kus Norman osales. Tänu sellele sai endale profilepingu. Nüüd esimene aasta profileiba teenimas. Väga raske aasta on talle küll olnud. Ei ole saanud nii palju ennast näidata, kui oleks võinud. Aga Norman, täna on võimalus näidata. Täna on võimalus endale selga võtta Eesti meistrisärk. Norman kindlasti väga tahaks selle meistrisärgi endale selga võtta. 3 korda ei olnud siin distsipliinil siis 2 korda on olnud 3. Norman samas noorte arvestuses, noortemates vanuseklassides on korduvalt siis eralistarte võitnud nii paremalt kui vasakult. Sellel mehel on suur mootor sees. See mootor on tal suur ja on vaja ainult see tööle tal panna ja ma usun, et täna on kindlasti Norman Vahtra üks kõige
kangem favoriit Eesti meistrivõistluste kullale. Sokk on küll natukene halvasti pandud, aga see on võib-olla selle tõttu, et UCI reeglistik ei luba liiga kõrget sokki. Aga tõesti, Norman Vahter, Iisrael Startup Nationi profirattur on täna siin ja Eestimaale tulnud ja on siin Eestimaal Eesti meistrivõistluste tiitlit jahtimas. Veel viimased hingetõmbed ja siis varsti saab rajale. Kindlasti see hüpe nii-öelda amatöörklubist profiklubbi oli meeletu ja kindlasti on Normanil veel väga-väga palju õppida profimaastikus, aga ta on näidanud väga kindlat meelt ja rajale on ta nüüd saadetud. Vaatame, kas rajalt temaga kõige kiiremini tagasi tuleb. Järgmisena on starti tulemas CFC spordiklubi kasvandik Artur Kooser. Artur Kooser, kes on teinud väga häid sõite erinevatel triatloni distsipliinidel kui ka viimastel aastatel rattaspordis multifunktsionaalne mees, kes suudab kõike, suudab ka samamoodi väga hästi suusatada, tõeline Eesti spordimees, ükski asi, mis sporti puudutab, teda ei hirmuta ning täna on ka tulnud siia starti, aga nüüd näeme, siin on Anton Litvintsev vaheaja punkti jõudmas, pöördepunkti jõudmas, vaatame, mis ajaga ta siit läbi tuleb. Natukene parem nägu on tal võib-olla Rait Härmiga võrreldes, kes siit paar minutit ennem läbi tuli, aga Anton Litvintsev on selle pöörde ära teinud ja no Anton ei ole kõige parem päev, ütleme nii. Tuleb 1,5 minutit aeglasemalt kui Rait Härm. Rait Härm liigub väga hea tempoga tõesti rajal või siis Antonil on lihtsalt natukene mitte nii hea päev, kui võiks olla. Tuli ka Erki Laanemäe siit läbi siis ajaga 24 minutit ja 7 sekundit. Hetkel ei ohusta ei Antoni ega Raitu, aga Erki Laanemäe siis kahjuks räägib see, et temal ei ole võimalust nii heas profiklubis kui Rait ja Anton sõita, aga siin näeme siis starti ootavat eelviimast meesiliidiratturit Artur Koosrit, CFC spordiklubi rattur. Hingab sisse välja ja juba saabki rajale Artur Kooser. Ja viimane startija täna peaks olema Oskar Nisu. Oskar Nisu sõitmas EV Pro profiklubis selle aasta alguses pidi veel minema Hiina profiklubi eest sõitma. See küll jäi ära, jumal tänatud, et see ära jäi, võib-olla ta ei olekski sealt tagasi jäänud, aga nüüd on tagasi siin Euroopa maal valmistumas samamoodi pikendatud hooajaks, mis peale Eesti meistrivõistlusi siin välismaal peaks toimuma. Kindlasti väga heas vormis Oskar Nisu on. Seda näitas nii Balti tuuril, kus sõitis Eesti koondise värvides, aitas Gert Jõeääre üldvõidule. Viimasel etapil aitas ka finiši kiirenduses just Gert Jõeääre. Gert Jõeääre selle etapiga võitis. Oskar Nisu kindlasti väga heas vormis ta on. Ja siin näeme siis Henri Treimutit, kes on samamoodi siia pöördepunkti jõudmas. Kohe saame teada, mis tempoga tema siin liikumas on. Ilusti, siin profidest pole midagi rääkida. Ühelgi inimesel ratturil siin probleeme selle tagasipöördega ei ole. Henri Treimut ajaga 23 minutit siit täpselt läbi tuleb ja Artjom Mirzojev juba järgi. Vahe oli ju. Henri Treimut startis 4 minutit enne Artjom Mirzojevet. Artjom Mirzojev teeb meeletult head sõitu ja siia pöördepunkti ta on kohe jõudmas. Vaatamegi, kas ta on juba liikumas isegi Rait Härmist eespool. Midagi ta sealt vaatas, tundus, et mingit kella Artjom Mirzojev, aga on ta möödunud Evendi Rando Martenist ja kohe saame teada, mis Artjom Mirzojevi aeg oli. 21 minutit 29 sekundit, see tähendab, et 3 sekundiga Rait Härmi taha. Rait Härm on väga hea alguse teinud ja Artjom Mirzojev liigub napilt tema tuules ja Oskar Nisu sama kindlalt just siin Laagris Škoda esinduse ees sai oma stardi ja läks rajale samamoodi neid noori poisse sealt püüdma. Oskar Nisul võib-olla kogemust on natukene rohkem, noorte poistel võib-olla värskust on natukene rohkem. Aga vaatame,
kindlad favoriidid on siin Oskar Nisu, kes viimasena startis, profirattur Norman Vahtra, kui ka ütleme nii, et Tartu Cycling 2024 kõik ratturid ja siin me näemegi, et pöördepunktis on seis selline, et Rait Tärm juhib 21 minuti 26 sekundiga, 3 sekundiga ees siis Artjom Mirzojevi ja kolmandana on Don Litvintsev, 4. Hendri Treimust, 5. Erki Laanemäe ja 6. Rando Marten Emendi. Ehk siis tõesti, Rait Tärm, mees, kes võib-olla teada-tuntud eralistardi sõitja ei ole, on pigem väga hea finišeerija, väga tark sõitja grupisõitudes, aga täna on ta näitamas, et temas on sisu rohkem, kui me võiks arvata. Temas on sisu, et sõita eralistarti. Kui me ju vaatame ka tagasi, kes on võitnud Eesti meistrivõistlusi eralistardis, vaatad seda nimekirja ja jääb üks nimi silmi. See on ju Jaan Kirsipuu, maailma kuulus sprinter. No, ta vahepeal 2001 kuni 2007 iga aasta võitis ära selle. Sprinter võidab TT-d. Ja mis mõttes? See ei ole ju loogiline. Aga kui sa oled kõva rattur, siis sa võidad ükskõik mis sõite ja Jaan Kirsipuu seda tegi. Rait Tärm tahab samasugune mees olla. Aga jah, eelmisel aastal siis 2019 Rein Taaremäe meistritiitli endale siis võttis Karl-Patrik Laugu ja Oskar Nisu ees, ta seda tegi. Siin vahepeal pöördepunkti on jõudmas siis Markus Leit, pelotoni rattur, natukene siin temal küll selle pöördega probleemi oli, võib-olla natukene liiga teravalt sisse keeras ja ei saanud seda kiirendust kohe kiirelt teha, aga ilma kukkumiseta ei millegi muuta ta siit läbi sai, võib-olla kaotas paar sekundit. Ja nüüd Harri Sokk, selle aasta Filter temposarja üldvõitja Harri Sokk on samamoodi siia vahepunkti kohe jõudmas. Huvitav on nüüd näha, kuidas siis Eesti nii-öelda paberi peal parim temposõitja nende päris profidega võrreldes on. Siit läbi ta nüüd tuli, kohe varsti peaks ka sekundid või nii-öelda aeg mulle teada olema. Harri Sokk ajaga 22 minutit 22 minutit ja 21 sekundit, väga hea ajaga läbi tulemas, kaotust Rait Tärmile natukene alla minuti. See on, ma arvan, Harri Sokki kohta väga hea sõit, ei tasu üldse olla kurb, kui sa kaotad Eesti ühedele parimatele ratturile Rait Tärmele natukene alla minuti. Ja siit on läbi tulemas siis ka Ats Uulimaa ajaga 23 minutit ja 48 sekundit. Temal on kaotus natukene suurem, aga väga head sõitu Ats sellegi poolest on tegemas. Ja endiselt liider pöördepunktis Rait Tärm, Artjom Mirzojevi ja Harri Sokki ees. Rait Tärm ja Artjom Mirzojev siis mõlemad sõitmas Tartu 2024 balticchaincycling.com profiklubi eest. Eesti ainuke profilklubi üle pika aja. Kunagi oli meil Kalev Chocolate Team, nüüd on meil Tartu 2024 Baltic Chain Cycling, väga hea projekt, väga hea võimalus Eesti noortele ratturitele järgmine samm teha, järgmine samm veel kõrgemasse profimaastikku liikuda, nagu tegi Norman Vahtra, kes täna sõidab nüüd Iisrael Startup Nationi kõige kõrgemas profidivisionis. Ja siis tõesti, korra jäin selle peale mõtlema, et jah, kes siis eelnevatel aastatel siin kõige paremad, kõige kirkamad medalid on meeste eliidi arvestuses võtnud, siis tõesti eelmine aasta Rein Taaremäe selle endale sai. Aasta enne seda Tanel Kongert, mees, kes täna valmistumas siis EF Education First tiimi eest siis Tour de France'ile minekut. Tema 2018 Alo Jaakini ja Norman Vahtra ees endale selle meistrisärgi selga sai. Aasta enne seda Silver Mäomaa, mees, kes enam tippsporti ei harrasta, ütleme nii. Alles kommenteeris ka, nagu mina täna siin Baltic Chain tuuri inglise keeles. Mees nagu muiste, aga 2017 võttis selle kõige kirkama medali endale. Ja siis jah, 2016 kuni 2014 Gert Jõer 3 aastat järjest
täielikult domineeris seda võistlust, domineeris Eesti temposõidumaastikku. Seal ei saanud ei Jaakin, ei Mäomaa, ei Jeret, ei Nisu, ei Suur talle vastu. Ja alles ju Gert Jõeäär näitaski Balti keti velotuuril, et nagu ta ka ise kirjutas, he still cuts it, ehk siis pole kuhugi see vorm läinud, nagu öeldakse, vorm on hetkeline, aga klass on igavene, seda ta näitas Balti keti velotuuri üldvõidu kui ka 3. etapi võidu ta endale võttis. Eesti koondis oli parim tiim Balti keti velotuuril, kuigi arvestades, et 3 proffi, kes meil Eestisse tulid just selle jaoks, et saaks Eesti koondist Eesti koondist esindada Balti keti velotuuril Karl-Patrik Lauk, Martin Laas ja Norman Vahtrat ei lastud starti, kuna neile siis kehtestati garantii aeg 2 nädalat algselt, kuna nad tulid siis riski kõrge nakkuskordajaga riikidest ja valitsus ega Terviseamet kahjuks seda erandit neile ei tehtud. Kurb, et Eesti sportlasi niimoodi tegelikult alt veeti minu silmis, kuigi WRC rallile oodatakse mitukümmend sportlast erinevatest riikidest, erinevatest kõrge nakkuskordajaga riikidest ja neile ka erandid tehakse, aga Eesti koondise ratturitele, kes tahtsid kõige paremini Eesti koondist esindada, seda võimalust ei olnud. Aga see on juba minevik ja siiski Eesti koondis näitas, et on rohkem mehi kui need 3 proffi ja Gert Jõeäär vana veteranina tuli välja metsast ja võttis ikkagi selle võidu Eestil ära. Aga nüüd kohe peaksime nägema ka pilti. Jah, nüüd pöördepunkti on jõudmas Martin Märts on see siis mees, kellest ma rääkisin, kes kunagi väga kõvasti sõitis traielit. Eesti parimaid kui mitte parim traielisõitja ja tema pöördepunkti on jõudmas. Nii vaatamegi, mis ajaga tema siia sai, mitte ju kunagi profisõitu arrastanud. Martin Martson on 23 minuti ja 19 sekundiga siia jõudnud, mitte üldse halb aeg. Hetkel 6. pöördepunktis siis Henri Treimuti, Anton Litvintsevi, Harri Sokki, Artjom Mirzojevi ja Rait Ärmi taha. Ja nüüd on ka teile silmes hetkeseis pöördepunktis. Sinna pöördepunkti ei ole veel jõudnud 8 ratturit, küll need 8 ratturit ka sinna varsti jõuavad ja samal ajal tegelikult Rait Ärm peaks juba vaikselt liikuma finiši poole. Usukski, et mingi lähima 10 minuti jooksul on esimene siis finišeerija siin tagasi laagris Tallinna külje all Škoda laagri esinduse juures. Peaks loogiliselt olema Rait Ärm, kui temaga raja peal midagi ei juhtu. Mitte sellepärast, et temal kiirem aeg on, vaid sellepärast, et tema siis stardi järjekorras sai esimesena võimaluse minna ja seda asfaldit siin ees testida, olla kõikide teistele selline jänes seal ees, kui tagant mitukümmend vihast hunti teda taga hakkavad ajama. Ja kui rääkida, kes siin taga ajavad, siis pöördepunkti on jõudmas Vidrik Vaiksaar, kes siis esindamas Tree Passion meeskonda. Pöördepunkti imeliselt hästi teeb ja temal kohe kannu Gleb Karpenko, Tartu 2024 Baltic Chain Cyclingu rattur Gleb Karpenko. Tema aeg on tähtis, tema aeg võib olla sama hea kui Rait Ärm, võib olla isegi paar sekundit parem. Kohe saame teada, kui hästi Gleb Karpenkol täna siis kuude seis on, kas jalg on nii hea nagu tavaliselt. Gleb Karpenko ajaga 21 minutit ja 11 sekundit. Gleb Karpenko läheb pöördepunktis liidriks ja liidriks 5 sekundiga Rait Ärme ja Artjom Mirzojevi ette. Ütleme nii, et Tartu Cycling 2024 poisid teevad meeletult head sõitu. Gleb Karpenko on hetke liider pöördepunktis ja järgmisena ootame sinna pöördepunkti Margus Mikk peaks sinna kohe varsti samamoodi jõudma ja
veel üks Tartu Cycling 2024 rattur Markus Pajur rajal on. Aga Gleb Karpenko tõesti väga kõva alguse teinud. Poolel maal siis 15 sekundiga juba edestamas tiimikaaslast Rait Härmi. Siin tuleb üks meeletult huvitav ja pingeline finiši eitus sekund sekundis. Siin ei saa ühtegi sekundit ei pöördepunktis ära anda, ühtegi sekundit ei saa anda üheski kurvisega laskumisel, kuna tõesti siin võib sekundi murdosa mõjutada seda, kas sina saad täna poodiumile, kas sina saad täna selle kõige kirkama medali endale kaela, kas sinul on võimalus kanda Eesti meistrisärki järgmised aasta aega kõikidel siis temposõidu sõitudel, kus sa osaled. See on ülim au rattasportlastele, kui nad selle meistrisärgi endale selga saavad ning kui nad saavad seda esindada erinevatel siis võistlustel nii Eestimaal kui ka välismaal. Loodetavalt siin hooaja lõpus kui ka järgmine aasta neid võistlusi välismaal on natukene rohkem ja meie poistel, siis Cycling Tartu 2024 poistel kui ka meie profiratturitel on rohkem võimalust ennast näidata ning võib-olla veel on meie noortel võimalus profiks saada ja saamegi rattaspordis aina veel tugevamaks riigiks, kui me praegu oleme. Aga jah, Gleb Karpenko pöördepunktis siis edestamas 15 sekundiga Rait Härmi. Sellise distantsi peale 15 sekundit juba poolel distantsil, see on väga märkimisväärne vahe ja seda ei saa mitte mingil juhul vaadata, et Gleb on või et Rait Härm on ikkagi tagasi hoidnud 33,4 kilomeetrit sellise tasemega meestele. No siin sa liiga palju ikkagi järgi ei tohi hoida, sest selle kiirusel on üks hetk lagi sees ja kõige parem on eraldi starti sõita hästi ühtlaselt. Et vaatame, kas Gleb Karpenko saab selle ühtlase sõiduga hakkama. Et võib-olla ta pingutas üle alguses, võib-olla ei pingutanud, võib-olla on tal veel paar käiku juurde panna. No ei tea, mis sellel Gleb Karpenko arsenalis täna peidus on, aga natukene ta juba näitas, mis tal seal peidus on. Ütleme nii, et väga võimsad relvad on tal seal. Et ikkagi pöördepunktis nii kiiresti läbi tulnud, nagu ta seda tegi. Ja varsti peaksime siia pöördepunkti siis jõudma ka Margus Mikk, Kail Piho pole veel siit läbi tulnud lisaks ja siis viimased 4 ratturit Markus Pajur, Norman Vahtra, Artur Kooser, Oskar Nisu, kõik mehed, kes võivad täna kõige kõrgema mängu sekkuda ja kindlasti ka sekkuvad. Kui eelmise aasta tulemusi vaadata, siis eelmine aasta Rein Taaremäe selle võidu Viljandis endale võttis ja vabandust, ei hakka rääkima eelmisest aastast, kui see aasta on nii põnev ja tõesti Rait Härm on siia finišisirgele juba jõudnud ja kohe tal viimased paarsada meetrit on veel tulla. Rait Härm on teada-tuntud väga hea finišeerimisega, väga hea finiši jalaga ja ta seda ka praegu näitab, küll mitte niimoodi nagu tavaliselt siis sadulast väljas, aga ikkagi kõva finiši ta teeb, pea paremale vasakule käis ja tundub, et mees andis ennast kõik. Aga vaatame, kas sellest ka piisas, selleks, et võtta täna kõige magusamad medalid või mitte. Aga Rait Härm on esimese ratturina siis finišis 41 minutit ja 51 sekundit, keskmiseks kiiruseks 48,5 kilomeetrit tunnis. Meeletult kiire sõidu on Rait Härm teinud ja on väga muljetavaldava aja teistele ette sõitnud. Finiši protokoll nagu näitab, liider, võitja, võib-olla tulevane võitja, Rait Härm, 41 minutit ja 51 sekundit. Aga samal ajal pöördepunkti on jõudnud siis Margus Mikk, kes võib-olla päris kõrgetele kohtadele täna ei pretendeeri, natukene ka probleeme siin pöördepunktis oli, jäi korra peaaegu täitsa seisma, vaatas ringi, aga nüüd sai aru, et peab sinnapoole minema ja nüüd andab endast kõik, et kiiresti finiši poole liikuda.
aga jah, Rait Härm 48,5 kilomeetrit tunnis keskmist kiirust. No muljet avaldav. See on ikkagi täielik, näitab, et Eesti tase on väga-väga kõrge, sellise keskmise kiirusega, aga profivõistlustel oleks võimalus kõrgetele kohtadele rääkida, aga järgmise profidest rääkides, kohe siia pilti on jõudnud Markus Pajur, siis Eesti ainukese profiklubi rattur Markus Pajur, noor lootustandev täht. Väga hea rattur, sõitnud väga hästi ka maastikurattasõitu ja kohe saame teada, mis ajaga Markus Pajur siit läbi tuli. Ja Markus Pajur väga ühte auku sõidavad Tartu Cycling 2024 poisid, ajaga siis 21-28 tuleb kolmandaks, siis Artjom Mirzojevi ette sekundiga ja Rait Härmi taha 2 sekundiga. Natukene hea eespool on Gleb Karpenko 21 minutit ja 11 sekundit, aga siiski väga kõva sõit Markus Pajurilt ja pöördepunkti on jõudnud Kail Piho vahepeal Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi värvides. Aga Markus Pajur väga nagu Rene Mandri Cycling Tartu 2024 tiimi siis spordidirektor ütles, et ega poisid ise ka ei tea, kes üksteisest kõvem on. Igapäevaselt nad ju koos treenivad ja kõik üksteisega sõbrad on. Aga nagu näha, ega Rene Mandri ei valetanud minule. Olukord ongi selline, et kõik on sekundi sees. On Gleb Karpenko 5 sekundiga ees, tuleb Rait Härm, tema taga 2 sekundiga Markus Pajur ja 4. Artjom Mirzojev. Ja need ju tuletab meelde, et need mehed Gleb Karpenko, Rait Härm, Markus Pajur, nad on ju veel MU23 ratturid, ehk siis alla 23-aastased ratturid. Nad ei ole ju nii-öelda selles mõistes veel päris mehedki UCI reeglistikus. Et tõesti väga kõvad tulevikulootused on meil siit välja kasvamas ja väga häid sõite nad siin teevad. Aga varsti peaks ka finišisse jõudma Anton Litvintsev, kes siis startis kolmandana samamoodi Tartu 2024 rattur. Ja siia pöördepunkti on kohe jõudmas Norman Vahtra, Eesti profirattur. Norman Vahtra nägu näitab, et oi kui raske tal on. Kohe näeme, kas see nägu näitab ka seda, et on kiiresti sõidetud või on ainult raske. Et see on probleem, kui sul ainult raske on, aga kiiresti ei sõida, siis tuleb rohkem trenni teha, aga ma ei usu, et Normani puhul see on nii. Norman Vahtra ajaga 21.38. Profirattur, aga noored poisid, Tartu 2024 poisid sõidavad kiiresti. Norman Vahtra alles 5. pöördepunktis. No aina rohkem tundub, et Cycling Tartu 2024 poistel on selline maavõistlus siin täna. Norman Vahtra alles 5. pöördepunktis, siis 9 sekundit lähimale Artjom Mirzojevile kaotus Normanil ja Gleb Karpenkole 27 sekundit pöördepunktis juba. No see on ikkagi vahe, mida on väga raske Normanil tagasi sõita, eriti arvestades, mis Grimassira tegi, aga siin finiši sirgel on Anton Litvintsev, kes pöördepunktist tuli läbi 7. Vaatame, kas ta on teise poole sõidust kiiremini teinud. Paar siis ergutajad ka on siin finiši juures ja Anton Litvintsev annab endast kõik üle finišijooned on. Škoda Laagri Eesti meistrivõistluse temposõidus on temal lõpetatud. Nüüd jääb ainult oodata, et tema ajast ka piisas kõrgele kohale. Ja tema siis tuleb finišisse ajaga 44-46. Rait Härm on meeletult hea sõidu teinud, sest tiimikaaslasel Anton Litvintsevile on ta üle 2 minutiga 2 minutit kiiremini sõitnud. Ja Anton Litvintsev ei ole üldse mitte halb võidusõitja, ei ole üldse mitte halb eralistardisõitja. Rait Härm on tõesti väga hea sõidu täna teinud. No, ma arvan, et Raidul praegu pinge on õhus, ootab, kuidas teised poisid tulevad ja üks poiss juba tuleb sealt. See on, kui mu pilk ei peta, siis see on Henri Treimuht.
siis samamoodi, Artjom Mirzojev on juba Henri Treimutist ette sõitnud. Artjom Mirzojev tundub, et teeb väga-väga kiiret lõppu tänasele sõidule. Esimesel poolele võib-olla hoidis natukene tagasi. Artjom Mirzojev teatuntud väga eralistardi sõitja ja oskab väga hästi planeerida oma võimsust, oma paaki siis tervele sõidule, selle 33,4 kilomeetrisele distantsile täna ja Artjom Mirzojev annab endast kõik üle finišijoone, viimasel hetkel veel väike lükke ka, mitte midagi juhuse oleks. Ja ka Henri Treimut tiimikaaslane üle finišijoone, kohe saame teada, kas Artjom Mirzojevist lükkest oli kasu. Ei olnud kasu, 16 sekundit kiiremini oleks pidanud lükkama ja Rait Härm on endiselt liider. Artjom Mirzojevi ja Henri Treimut siin nüüd kolmandaks, lükkab Antoni neljandaks. Aga tõesti, Rait Härm, Eesti tuleviku lootus. Rait on eelmisel aastal Euroopa meistrivõistluste pronksi ta koju tõi ja täna tundub, et tuleb ka väga kõrge koht Eesti meistrivõistlustelt eralistardis. Ja siin pöördepunkti on jõudmas CFC spordiklubi kasvandik Artur Kooser. No ei tea, kas tema täna sinna kõige kõrgemasse mängu suudab sekkuda. Tundub, et nägu on veel selline, et anda on temal veel palju. Vaatame, mis aeg ütleb. Aga ilusti kurvist ka välja kiirendab Artur Kooser ajaks 23.02 ja hetkel siis pöördepunktis läheb 9. Temal siis tõesti kõige kõrgemasse mängu täna sekkumist ei ole, aga mehel, kes peale teda tuleb, Oskar Nisu, tema võib küll sinna kõige kõrgemasse mängu sekkuda ning võib-olla selle Cycling Tartu peo natukene ära likkuda. Aga kui vaadates, millise kergusega noored Tartu Cycling Tartu 2024 poisid on Norman Vahtra, Eesti profiratturi, niimoodi ära udutanud siin. 4 poissi kiiremat kui Norman pöördepunktis. No siis vaatame, kas Oskar Nisul on neile noortele poistele midagi vastu panna. Kohe saame teada. Ja ega temposõit on selline, et siin ei ole kuhugi peitu pugeda. Siin on ainult ajaga võidu sõita ja vaatame, kuidas Oskaril selle ajaga võidu sõitmine läheb. Tema nüüd viimase ratturina siit pöördepunktist on läbi tulnud ajaga kohe tuleb 22 minutit ja 2 sekundit ja see tähendab, et ka tema läheb Norman Vahtre taha ja aina rohkem tundub, et siin hetkeseisul tuleb küll väga üksluine poodium siis selles mõistes, et mis tiimi ratturid seal poodiumil on. Tundub, et ei mäleta mina ja minu arust ka kunagi pole sellist olukorda olnud Eesti meistrivõistluste temposõidus, kus meeste eliidi sõidu 3 esimest kohta tulevad kõik meeste U23 vanuseklassist. Hetkel tõesti sinnapoole liigume, kui pöördepunktis on kõik ratturid läbi tulnud ning 4 Tartu Cycling 2024 ratturitel on juhtimine. Kõik ohjad on nende käes, ei ole mingit küsimust. Ei ole mingit Norman Vahtret, ei ole Oskar Nisu, keegi ei suuda neile vastu panna. Võib-olla Tanel Kangert ja Rein Taarem oleks suutnud, aga neid kahjuks täna siin Eestimaal ei ole. Aga siin finišisse on kohe jõudmas pelotoni tiimirattur Erki Laanemäe. Ja pelotoni tiimirattur Erki Laanemäe on finišis 5. ajaga 50 minutit ja 24 sekundit. Ja kohe peale teda tulemas Evendi Rando Marten, CFC spordiklubi värve esindav. Ja tema CFC spordiklubi rattur tuli siis hetkel 5. ja ka Harri Sokk üle finišijoone, mees, kes siis Filter temposarja selle aasta üldvõitja on. Vaatame, kuidas ta noorte poistega võrreldes tuli. Kohe tema aeg peaks siia samale ekraanile ilmuma. Kohe saame teada, kas Harri Sokkul on mõtet siia noortega võidu sõitma veel tulla või peab veel natukene trenni tegema. Aga ei, Harri Sokk väga hea ajaga, 43 minutit ja 49 sekundit. Siis hetkel 3. kohale. Väga hea sõit Harri Sokkult, kuigi kaotus siis nii Artjom Mirzojevile kui Rait Härmile on Rait Härmile peaaegu 2 minutit kaotust, 1.50
1.58 kaotust Rait Härmile, see ikkagi nii lühikese distantsi peale nagu on 33,4 kilomeetrit on suur kaotus ja see aina rohkem näitab ka seda, kui hästi on Rait Härm täna sõitnud. Kui hästi on tal kõik asjad klappinud, on soojendus klappinud, on rada klappinud, on ettevalmistus, ütleme nii, et kõik on jooksnud täpselt nii, nagu on pidanud jooksma Rait Härmile ja tõesti väga hea ajaga on praegu finišis liider. Aga mees, kes teda võib ohustada, on kindlasti Gleb Karpenko, kes varsti peaks ka siia finiši poole liikumas olema. Ja siin näeme Viko Vändra, siis jalgrattaklubi rattur Ats Uulimaa on samamoodi finiširgele jõudmas ja vaatame, mis ajaga tema tuleb. Kindlalt endast samamoodi kõik on andnud ning temposõidus ei ole kuhugi peitu pugeda ja tema on näidanud temas sellist kindlust ja meelekindlust on ning endast kõike tänasele rajale jätnud. Ja Ats Uulimaa siis finišis 6. ajaga hetkeseisuga. 6. siis 46 minuti ja 42 sekundiga. Viko jalgrattaklubi värvides ja Ats Uulimaa. No aga tõesti kahju, et ei ole ei Kangertit ega Taaremet, kahte Eesti siis parimat eralistardisõitjad täna siin laagris, et näidata, kas ikkagi nende noorte Tartu poiste tulemused on nii head, nagu need praegu tunduvad, kui võib-olla ei ole kõige selle kõvemate profidega võrrelda, aga kui keskmise kiirusi vaadata, siis no võib-olla isegi nii Kangert kui Taaremäe mõtlevad, et jumala eest, hea, et ma ei tulnud Eestisse, hea, et ma ei tulnud siia laagrisse võistlema. Muidu oleks noortelt poistelt pähe saanud, vaat kus siis oleks piinlik. Pärast klubist küsitakse, mis juhtus, miks sa sprinterilt pähe said. Aga no, vaatame. Ei tea, kas see päriselt oleks nii olnud, aga tõesti Rait ja Artjom on täna väga head sõitu teinud ja neid häid poisse veel on palju rajal, kes need hetkeajad tahaks üle sõita. Ja siin näeme ühte CFC rattaklubi ratturit siin rajal, kuigi ma olen väga kindel, et tema teeb lihtsalt sooja või siis lõdvestab, ei tea, kas ta juba on täna sõitnud, aga kindlasti meeste eliidi sõidust tema täna ei tohiks osaleda ja siit lihtsalt natukene tuntust endale kogumas üle finišijoone ta on, et ei tema aega me ei oota ning selline 10 sekundit kuulsust tema sai. Aga jah, siis Eesti ju parim eralistardi sõitja viimastel aastatel on olnud Tanel Kangert, 2018 aastas Eesti meister selles samas distsipliinis ja no ütleme nii, et Tanel Kangerti parim eralistardi aasta jäi kindlasti siis aastasse 2019 ehk siis eelmise aastasse, kui tema siis maailma meistrivõistlustel suutis sõita välja kõrge 7. üldkokkuvõtte koha. See on ikkagi täielik maailma tipp, maailma meistrivõistluste 7. koht. Aga nüüd näeme, finiši siis sirgele on jõudmas Gleb Karpenko, mees, kes siis pöördepunktis oli liider, oli 15 sekundiga Rait Härmist eespool. Gleb Karpenko, kes võib-olla ainuke mees, kes suudaks Rait Härmilt täna selle tiitli endale võtta, aga tundub, et lõpp on Glebil väga raske, on väga kiirelt alustatud ja veel Märt Märtson, kellest Gleb on mööda sõitnud, peaaegu uuesti sõidab tänast mööda. Gleb annab endast kõik, aga tundub, et võib-olla natukene on jõuvarusi valesti hinnanud. Gleb, kohe saame tema aja teada, aga ei, napilt, mis napilt, 41 minuti ja 8 sekundiga Gleb Karpenko, tänane liider, tänane meeletult kiire lõpp, mis mulle tundus võib-olla tõesti viimasel 200 meetril ei olnud talle enam seda midagi sisse panna, aga eelnevad 33 kilomeetrit ja 200 meetrit pani ta nagu hull
Gleb Karpenko, täielik tipptase, täielik müstika, 41 minutit ja 8 sekundit, 40 sekundiga Rait Härme ette. Keskmiseks kiiruseks 49,3, pea 50 kilomeetrit keskmist kiirust on aretanud Gleb Karpenko siin tänastel Eesti meistrivõistlustel Škoda laagri esinduse ees. No, Gleb Karpenko on maailmatase, võimas sõit noorelt poisilt. Kui ma rääkisin, et ta võitis peaaegu kõige tähtsama, mitte peaaegu selles mõttes, et ei tea, kas see on kõige tähtsam võistlus või mitte, aga ta võitis selle väga kindlalt. Alles juuniorina võitis Tartu rattaralli ära Gleb Karpenko, siis täna ta tegi midagi veel võimsamat. Tundub, et talle tuleb siis Eesti meistrivõistluste särk temposõidus. Aga siin on finišisirgele jõudnud Vidrik Vaiksaar ja viimast kiirendust tegemas. Fännid on autos hullumas, tundub, et seal on Liis-Grete Arro Eesti lippu lehvitamas. Triatloni fännid on meeletult tublid ja kaasaelajad ja Vidrik Vaiksaar finišis on. Ja Vidrik Vaiksaar finišis ajaga, kohe tuleb ka tema aeg. Võib-olla läheb natukene selle aega veel aega, aga ei ole hullu. Rajal siis tõesti Gleb Karpenko meeletu sõidu teinud. Vaatame, kas veel Norman Vahtra suudab midagi kuskilt kotist välja võtta. Kas suudab panna selle kogemuse, mis ta nüüd pea aasta aega seal profi karussellis on kogunud. Kas suudab selle maksma panna ja noortele poistele ära panna? No ei tea. Aga Gleb Karpenko praegune aeg on ikkagi, no see on tase omaette. See on kindlasti sõit, mida vaadatakse kaugemalt. Gleb jääb silma ja ma usun, et Glebil ei ole see viimane võit eralistardis ja siin jääb ainult loota, et ta saab võimalust ennast näidata ka väljaspool Eesti piiri Euroopa maailma tippudega ja seal ka näidata, kui kiiresti suudab tema ajaga võidu sõita. Et tõesti, hetke siis liider Gleb Karpenko, teisel kohal Rait Härm, kolmas Artjom Mirzojev. Kõik sõidavad Tartu 2024 balticchaincycling.com rattaklubi eest. Ja neljas Harri Sokk erasõitjana. Ja rajale on jäänud ainult kuute ratturit veel ootame ja siis saamegi tänase võistluspäeva kokku võtta. Saame kõige kiirematele meestele, kes täna veel rajal on, nende paremusjärjestuse teada ning pidulikult anda üle Eesti meistritiitel kellegile. Kas selleks saab Gleb Karpenko või temast suudavad veel kiirema ajad teha siis Norman Vahtra, Oskar Nisu, Markus Pajur, kes veel kõik rajal on. Aga üks on kindel. Gleb Karpenko aega on väga raske üle sõita. Ja tõesti, nagu ma enne ütlesin, siis kõik need kolm esimest praegu nad on veel mees U23 arvestusel ratturid. Ehk siis alla 23-aastased ratturid näitavad, et nemad suudavad meesteklassis võidu sõita ja mitte niisama võidu sõita, vaid eest ära sõita pikalt ja kiirelt. Ja Tartu 2024 tiimi siis jõu esitlused Balti Keti velotuuril alles hiljuti, kus nad meeskonnaga sellist tempot eest tegid, oli näha, et meestes sisu on, aga ei arvanud, et nii palju seda sisu seal peidus on. Et sellised ajad, sellised keskmised kiirused siin sõidetakse ja niimoodi sõidetakse, et pöördepunktis juba Norman Vahtrat 70 sekundiga Eesti profiratturit edestatakse. Aga nüüd jääb ainult nii Glebil, Raidul kui Artjomil oodatagi, millal Norman ja Oskar siia finiši sirgele jõuavad ning loota seda, et keegi ei suutnud täna neist kiiremini sõita.
tahaks öelda, et hetkel on selline mõnus vaikus enne tormi, aga kui seda protokolli praegu vaadata, no mulle väga tundub, et see torm on ära olnud. Torm on ära olnud Cycling Tartu meeste poolt ja nüüd ainult nii-öelda Riismed on jäänud teistele. Mingid mehed on rajale kuhugi jäänud, aga tegelikult kiired poisid on juba ammu finišis ja torm on üle käidud, on laastanud selle laagri ümbruse siin ära. Asfaldisse on jutid tõmmatud, kuna noored poisid on niivõrd kiiresti siin vändanud, et tõesti tundub, et juba igavik on möödas ja ei tule mitte kedagi. Aga küll varsti keegi sinna finiši sirgele jõuab ja siis see pilt ka sinna pööratakse. Ja nagu tellitult see pilt ka sinna pööratakse ja pildi keskel on meile ilmunud Markus Pajur, samamoodi Tartu 2024 Baltic Chain Cyclingu rattur. No vaatame, kas ta suudab tiimikaaslastele vastu, mis lõppu on Markus Pajur teinud. Samamoodi väga hea finiši kiirendusega mees ta on ja näha on, et see finiši sirge tegelikult ikkagi vastu on ja sellist kiirust ei suurelt aretada, aga Markus Pajur ka üle finišijoone on. Selline kergega karjatus tal üle finišijoone tulles tuli, et tema küll kindlasti andis endast kõik, sinna rajale jättis. Ja Markus kolmandana üle finišijoone, praegu kolmas aeg, 42 minutit ja 7 sekundit kaotust siis Gleb Karpenkole 59 sekundit ja Rait Tärmile kaotust siis 16 sekundit, aga no nii napilt kui üldse saab. Võttis praegu tiimikaaslaselt Artjom Mirzojevilt selle pronksmedali ära või no potentsiaalse pronksmedali vähemalt hetkeseisuga ära. 0,03 sajandikku Markus Pajur siis kiirema oma tiimikaaslasest Artjom Mirzojevist. Aga ma ütlen, et need on veel esialgsed tulemused. Võib-olla veel midagi vaadatakse üle, võib-olla selle siis ajad käiakse veel üle, võib-olla siin mingi väike muutus tuleb, kuna tõesti see on nii sekundis ja kindlasti tänu sellele võidakse need ajad üle kontrollida, kas tõesti ikkagi nii oli, kas sellel hetkel just Markus Pajurile finišijoone tuli ja tema Artjom Mirzojev ette jääb, aga praeguse seisuga tõesti Markus Pajur, no nagu öeldakse, mitte ei öeldakse nagu klišee, et juuksekarva pikkus, aga täpselt see juuksekarva laius oligi siis Artjom Mirzojevi ja Markus Pajuri vahel praegu. Ja siin finiši sirgele on jõudnud Margus Mikk, siis tiim Amps, kui ma enne naljatasin, et loodetavalt sõbrad talle siis tiimikaaslased finišisse Ampsu toovad, siis loodetavalt nüüd see Amps on kohal ja Margus saab peale kõvat pingutust endale korraliku Ampsa, aga finiši sirgele on jõudnud Norman Vahtra, Iisrael Startup Nationi profiklubi eest sõitiv Norman Vahtra, kui see auto nüüd eest ära tuleks, tuli ära ja Norman on meil pildis, asi on selge, see on Norman Vahtra, võimsa minekuga mees, mis lõppu on ta teinud, kas ta on kõik padrunid välja võtnud oma salvest ja need ära tulistanud, kohe saame teada, kas Norman Vahtra on Tartu Cycling 2024 tiimi siis nelikut ohustamas, aga ei, Norman Vahtra viiendaks, profirattur, ainuke profirattur, kes täna stardis oli, viiendaks. No, mis ma nüüd oskan öelda, Tartu 2024 balticchaincycling.com valitseb täielikult Eesti rattasporti. Ei ole küsimust, Eestil on üks profitiim ja see profitiim sõidab võidu peale ja sõidab niimoodi, et teistele mitte midagi ei jäta. Igastad praegu hetkel finiši protokoll on selline, et siis esinelik kõik Tartu 2024 ratturit ja 5. Norman Vahtra. Kaotust siis hetke liidrile Gleb Karpenkole juba üle minuti. Minut 18. No võimas sõit Glebilt, võimas sõit Raidult, Pajurilt ja ka Artjom Mirzojevilt. Ja rajale on jäänud ainult siis
Artur Kooser ja Oskar Nisu, aga kui vaheaegu vaadata, siis 22.02 oli Oskar Nisul pöördepunktis ja no see aeg ei tule mitte lähedalegi siis Tartu 2024 ratturitele. Ütleme nii, et ma söön oma mütsi ära, ma söön oma selle suure vaguni siin ära, kus ma praegu istun ja ma teile sellest räägin, aga Tartu 2024 võtab täna nelikvõidu Oskar Nisu pöördepunkti ajaga. Ma ei usu, et ta midagi sellist siin lõpus tegi, et ta suudab veel esikolmikusse sekkuda, sest need ajad, mis need noored poisid siin ette on sõitnud, Gleb Karpenko, Rait Härm, Markus Pajur, Artjom Mirzojev, on võimsad. Tartu Cycling 2024 tiimile tundub, et tuleb ajalooline nelikvõit. Ajalooline ka selles mõistes, et mitte kunagi pole Eesti meistrivõistlustel temposõidus siis esikolmik koosnenud ainult mees U23 ratturitest. Hetkeseisul ongi siis parim mees eliidirattur Norman Vahtra on alles 5. Kuidas see juhtus? No lihtne. Noortel poistel on väga tugev tagala Rene Mandri ning väga tublide sponsorite poolt, nii Lõunakeskus, Hawaii Express, kõik, kes aitavad noori igal sammul, mis nad teevad ja neist on kasvanud välja igas mõttes täisväärtuslikud võidusõitjad ja võidu peale sõitjad. Aga jah, kui seda 3.-4. koha ikkagi aega vaadata Markus Pajuri ja Artjom Mirzojevi, no ütleme nii, et ilus oleks võib-olla, kui Markus Pajur tükikese oma pronksist, kui tema selle pronksi täna saab, siis Artjomile annab, et see ikkagi väga karm kaotus 0,03 sekundiga Artjom Mirzojevil siis poodiumilt välja jääda. Et oleks see kaotus siis 3 minutit, siis sa tead, et no ega sul ei oleks mitte midagi teha olnud, et seda 3 minutit sa ei oleks mitte kuskilt leidnud siit raja pealt. Sa oleks pidanud 1 000 000 kilomeetrit ennem rohkem sõitma, et see 3 minutit leida, aga kui sul on 0,03 sekundit see vahe, siis kindlasti Artjom Mirzojev võib täna magama minnes igat oma liigutust mõelda, et appi, sealt ma oleks saanud, finišist oleks natukene rohkem veel lükanud, stardis oleks natukene kiiremini alustanud, oleks ma need sajandikud kätte saanud. Aga finiši järgele on jõudnud siis eelviimane rattur rajal Artur Kooser, CFC spordiklubi rattur. Vaatame, mis ajaga tema siia finišisse on jõudmas, kas jõuab top 10-sse, kindlasti kõige erksamatele medalitele tema täna ei pretendeeri, aga tubli võistlus on ta sellegi poolest teinud ja kohe taustal on näha Oskar Nisu, viimane mees rajal. Kas Oskar Nisu suutis midagi välja võtta, mida ei oleks mitte keegi suutnud välja võtta, aga äkki tuleb siiski ime. Kui ma oma endise treeneriga rääkisin, siis tema ütles, et ikkagi rattaspordis imes ei ole, on väga kaalutletud ja pragmaatilised ratturid, kes teevad trenni ja kes on mingitel hetkedel tugevamad, aga vaatame, äkki Oskar Nisut teeb ime ja finiši teda tegi küll silma järgi. Vaatame, mis tema aeg on võrreldes siis Tartu 2024 poistega, aga ei, Oskar Nisu 6. 43 minutit ja 23 sekundit. 6. Norman Vahtra, Artjom Mirzojev, Markus Pajuri, Rait Härm, Gleb Karpenko ees. No kõva sõit Oskar, aga kahjuks täna 5 meest olid kiiremad. Tõesti siis Cycling Tartu 2024 poistele ajalooline nelikvõit. Noor Gleb Karpenko, Eesti meister 2020 aastal temposõidus Rait Härmi ja Markus Pajuri ees. No midagi pole öelda. Tuleb ainult uhke olla Eesti rattaspordi tuleviku üle, Eesti rattaspordi hetkeolukorra üle, sest noored poisid on kiired ja tugevad ja tõesti on olnud au siin neid poissi kommenteerida, on au vaadata ja väga aupaklik on vaadata, kui kiiresti nemad suudavad rattaga sõita. Et tõesti Gleb Karpenkolt meeletult hea sõit. Ja jah, selline meil siis esikümme oli.
10. Anton Litvintsev, 9. Vidrik Vaiksaar, 8. Henri Treimuht, 7. Harisokk, 6. Oskar Nisu, 5. Norman Vahtralt, Jomir Soojev 4. Markus Pajur 3. Raiter 2. ja Gleb Karpenko 1. Aga kutsun kõiki rattaspordisõpru homme siia laagri Škoda esindusette 4:30, kus toimub Gustav Käffi raid koos vabariigi presidendi ning kõikide Eesti rattaproffidega, kes siin Eestimaal hetkel on. Võimalus toredalt ja mõnusalt, mitte nii kiirelt kui täna Gleb Karpenko rattaga sõitis, aga siiski mõõduka tempoga väike trenn teha. Hiljem saab Joel Ostrati kuulsa Eesti koka poolt natukene suu magusaks ja võib-olla ka mõru kohvi ära juua. Et kõiki ootan homme siia Škoda laagrikeskuse ette ning ootan teid kõiki tagasi neljapäeval, Eesti taasiseseisvuspäeval, pidupäeval toimuvad kuninglikud grupisõidud siis nii meeste eliidile, naiseliidile kui meesjuunioridele. Aga see oli tänane võistlus, Eesti meistrivõistlused temposõidus Škoda laagri esinduse juures. Mina olin Kristo Enn Vaga, tänane võidumees Gleb Karpenko. Aga loodame, et kõik te jõuate veel nüüd trenni ja tehke trenni, siis saate sama kavaks kui Gleb Karpenko. Aga aitäh!